Mõtlesin, kus läheb varbas või lähe. Kui mõtlesin, ei lähe, ei lähe, ei lähe. Nii teha, et ohi ei kõike tegi. Ah, ma tõtlen ära. Nii, võida saa küll näe. Meil on vaja seest voodiga plossid, kus meid ei saa. Meid ei saa. Teine kui parema siia. Aga on suht parema. Siia pidusse, nagu vaatud. Siia pidusse kuski. Siia. Siia on ikka parem aga. Seinud ka toimivad, bussis olid hea testused. Sain kokku bussis inimestega, kes isegi seine grupis mu postitust nägid. Nende olete samamoodi veidel admin ära vängis. Minu neid tea neid tuleks nüüd kohd hoosnikust siin ei kõttu ma nüüd sinna sõid
võtsin ühe madratsi veel tuua igaks jooks. Selline on olemiseks neid kiiremist enne. Selle väikse nurga on seda saa sinna siia nurga panna, kui seda on siin.